Horas ma di hita saluhutna. Jumolo ma hita martangiang. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Dongan sahaporseaon di bagasan Tuhanta Jesus, hata ni Tuhanta na gabe turpuk jamita Minggu, i ma di Minggu Exaudi di bagasan tingki on, tarsurat do di 2 Samuel 22 ayat 1 sahat tu ayat 7. Hujahahon ma jo isi ni turpuk i tu tongatonganta, laos tapaihutihut ma hata ni turpuk i di bagasan rohanta be. Songon on ma didok. Dung i dihatahon si David ma tu Jahowa angka hata ni ende on, di ari dung na pinalua ni Jahowa ibana sian tangan ni saluhut musuna dohot sian tangan ni si Saul. Ninna ma, Jahowa do dolok batu di ahu dohot haporusanku jala sipalua ahu. Debata do partanobatoanku, marhaposan tu Ibana do ahu. Lombulombungku dohot tanduk ni partuaonku, parondingondinganku dohot haporusanku, sipartumpak di ahu. Ibana palua ahu sian uhum gogo. Sai hupajoujou do Jahowa na tama sipujion i. Jadi malua ma ahu sian angka musungku. Nunga pola dihaliangi angka ombak ni hamatean ahu. Angka sunge ni hajahaton manonggoti ahu. Nunga pola dihaliangi angka rante ni banua toru ahu. Dilingkupi angka jorgong ni hamatean i ahu. Jadi di na targogot i ahu, hujou do Jahowa, jala hupangiar anggukku tu Debatangku. Jadi ditangihon Ibana soarangki sian jorona, jala tolhas anggukki tu pinggolna. I ma sahatna. Dongan sahaporseaon di bagasan Tuhanta Jesus, molo tongon tarsosak pangkilalaanta, ala ni angka parungkilon na songgop di tongatonga ni ngolunta. Isarana tarsosak ala ni angka utang na so marnalunas dope. Tarsosak dibaen angka haporluan tu parsingkolaan ni anakkon. Tarsosak dibaen biaya kuliah ni anakkon na ingkon segera digarar. Diuji do nian mangalului tu sahat tu son. Alai ndang pintor adong dope angka alus na boi mangurupi. Gabe sai marsak ma rupani pangkilalaanta. Mangan pe jotjot ma ndang selera be. Hape na so panagaman, pintor adong ma rupani boaboa mandok, nunga lunas be sude angka utangmi. Manang nunga beres be sude angka biaya parsingkolaan ni gellengmi sahat tu na tammat. Boha do pangkilalaanta? Tontu pasti do las sian rohanta. Terlepas ma jo ise na mangalunasi manang boha dalanna gabe lunas. Na pasti las do rohanta disi. Ai nga malua sian boban na borat i. Hurang lobi songon i ma tong na taida sian panindangion ni si David manang si Daud di turpuk on. Las rohana mardongan mauliate ala dipalua Jahowa ibana sian tangan ni musuna. Dongan sahaporseaon, di turpuk on tabege do nangkaning dihatindangkon si Daud do las ni rohana dohot mauliate ni rohana i tu Debata marhite ende. I ma dung na pinalua ni Jahowa ibana sian tangan ni angka musuna dohot sian tangan ni si Saul. Tangkas do dihatindangkon ibana, ia haluaon i ndada ala ni hagogoonna, ndada ala ni hamaloonna, Alai holan ala ni pangurupion ni Jahowa sambing do. Ai dihaporseai ibana do pangurupion ni Jahowa songon dolok batu na tau partanobatoan, manang na tau melindungi ibana sian angka musuna. Songon i ma dihilala si Daud pangurupion ni Tuhan i di ngoluna. Atik pe sai disangkapi musuna songon si Saul rupani angka tahi-tahi na roa tu ibana, angka tahi na laho mangago hosa ni si Daud. Alai ala pangurupion ni Debata, malua do si Daud sian i. Jala di turpuk on digombarhon si Daud do boha dokdok dohot jorbut ni angka tahi ni musuna i tu ibana. Digombarhon do i songon naung dihaliangi angka ombak ni hamatean ngoluna. Disonggoti angka sunge ni hajahaton ngoluna, manang songon banjir na mangaup. Dung i hira na dihaliangi angka rante ni banua toru, jala dilingkupi angka jorgong ni hamatean i do pangkilalaan ni ibana. Tali-tali dunia orang mati seakan membelit hidupnya. Perangkap-perangkap maut terpasang di depannya. Songon i ma digombarhon si Daud dokdok dohot jorbut ni angka na binahen ni musuna tu ibana. Alai di na targogot i ibana, di bagasan haporseaon, joujou do si Daud tu Jahowa. Jala di tingkina, dipalua Jahowa do si Daud sian angka musuna i. Marningot i, mandok mauliate do si Daud tu Jahowa marhite rumang ende, songon na jumpang hita di turpuk on, laho mangkatindangkon ala na joujou do ibana tu Jahowa, umbahen na boi ibana malua sian angka musuna. Dongan sahaporseaon, suang songon pengalaman ni si Daud i, na mangadopi angka na dokdok, jala na mambahen ngoluna mansai marungkil situtu. Songon i do nang ngolunta pe. Godang jala marragam do tutu na mambahen hita marungkil, na mambahen hita marsak. Dibahen i gabe sosososo ma pengalaman ni si Daud i di ngolunta. Artina nang hita pe, joujou ma hita tu Jahowa. Berserulah kepada Tuhan. Ai ditangihon Jahowa do soara manang anggukangguk ni angka na joujou tu Ibana, laho paluahon ngolunta sian angka hagogotan i. Sai Jahowa ma tabahen partanobatoanta, tempat kita berlindung dari segala kesesakan dunia ini. Kuasa Tuhan jauh lebih besar dari segala pergumulan-pergumulan yang kita hadapi. Maka, dengan berseru dan mengandalkan Tuhan, di sanalah hidup kita akan merasa damai dan bersukacita. Sebab Tuhan pasti mendengar setiap seruan kita yang kita sampaikan di dalam iman. Antong, boha pe borat manang neang ni parungkilon ni ngolum, unang pangasahon hamaloonmu. Unang pangasahon gogom manang angka pasupasu naung jinalom i. Alai sumber ni pasupasu i ma pangasahon, i ma Tuhan Jahowa. Tu Ibana ma hita joujou. Ai ditangihon do angka soara ni angka na joujou tu Debata di bagasan pos ni roha. I do umbahen didok hata ni Tuhanta tong di Psalmen 50 ayat 15. Jala jou ma Ahu jumpa di ari hagogotan, asa hupalua ho, asa dipuji Ho ahu. Ala ni i, turpuk on manogihon hita, joujou ma hita tu Debata marhite angka tangiangta dohot marhite angka endenta. Dung i taingot ma tong manghatindanghon dohot manghamauliatehon angka pangurupion ni Debata naung tajalo di bagasan ngolunta. Sai tapatupa ma i marhite angka pujipujianta dohot angka pambahenanta na pasangaphon Tuhan i. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma ale Tuhan di hataM naung hubege hami. Ingkon tu Ho do tutu hami joujou mangido pangurupion. Ai Ho do na tau gabe partanobatoan di ngolunami, asa taruli hami di angka asi ni rohaMi. Marhitehite Jesus Kristus martangiang hami. Amen.